بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. Fatoo miŋ be suufiyolu niŋ sunna dinkelu la diina fahamu ɲaa teema. Fatoo miŋ be suufiyolu niŋ sunna dinkelu la diina fahamu ɲaa teema, wo le be feŋo ti miŋ ye a loŋ ko n lafita puru ŋa kacaa a la jaŋ. Tuma la miŋ na n na waladaa tambilaa miŋ tambita, n diyaamuta bundaa le la jee miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu ɲoowaali bundaa doolu ti ɲiŋ karafuloolu teema. Bari wo le ye a tinna n lafita puru ka munafaŋo bondi naŋ jee. Munafaŋo miŋ n lafita puru ka a bondi naŋ jee, fawaidolu minnu bi jee, wo le be dendiŋ ɲiŋ na ka a je ko fatoolu bi jee suufiyolu niŋ sunna dinkelu la diina fahamu ɲaa teema. Bari janniŋ ko suufiyolu niŋ sunna dinkelu, sunna dinkee kumakaŋo jaŋ niŋ ŋa wo fo doroŋ, a si naa diyaamu jamaa naati, moo wo moo ka a fo ko nte mu sunna dinkee le ti. Bari suufiyaa miŋ ka miŋ fo ko suufiyolu, wolu fanaŋ mu musilimeyaa la taarambuloo doo le ti. Miŋ ye a loŋ ko puru ka a loŋ, a diyaamoo be jamfa la le. Bari ntolu la moofinduu la musilimeyaa diina ɲaamoo to Senegal, Gambia, moo fembaa be wo le ɲaama, ŋa wo le tara. Iyoo, niŋ ko sunnoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, doolu ka a fo minnu ye ko wahabiyaalu, doolu be a fo la i ye ko etijaŋolu, walla Arabu karannaalu minnu ye a loŋ ko wolu le karanta Arabu karambuŋo to. Karanɲaa miŋ ye a loŋ ko a siloo ɲiŋ bota Maka bankoo le kaŋ. Iyoo, tuma la miŋ na n na diinoo kono, problemoo miŋ bee bi jee, ɲiŋ baariŋ jawuyaa niŋ ɲiŋ waaliyoo, a be ɲiŋ karafuloolu le teema baake. Iyoo, woto jaŋ ŋa kacaa miŋ tambindi n na programoo kono miŋ tambita, nafaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko n ɲanta puru ŋa a loŋ. Niŋ ŋa a loŋ, wo koolaa ŋa naa sariyaŋo la loodulaa ɲiniŋ. Wo miŋ be dendiŋ wo bundaa ɲiŋ na, ɲiŋ kamma la ko musilimoo lamoyirilaa, ɲiŋ keloo miŋ be ɲiŋ karafuloolu teema, i maarii si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, n ɲanta loodulaa jumaa le taa la miŋ si hayaa. Woto wo le ye a tinna ɲiŋ programoo kuntindiŋo kono jaŋ, walla daariŋo kono jaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko fatoo miŋ be suufiyolu niŋ sunna dinkelu la diina fahamu ɲaa teema. Fatoolu le be i la diina fahamu ɲaalu teema, moo wo moo ka diinoo taamandi le komi ko ate ye a fahamu ɲaamiŋ ɲaama. Wo maŋ ke kasi ti, baawo a maŋ ke ko moo wo moo be miŋ taamandi kaŋ jee ka tawu le. Niŋ a tara ko i la loodulaa ɲiŋ a maŋ sahayaa, bari i la jeeri ɲaa, i la fahamu ɲaa, i ka taama wo le la. Wo kamma la jaŋ m be miŋ fo la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, foloo foloo, baawo ŋa suufiyolu le foloo too fo. Niŋ i ye a je n kumaasita a la jaŋ, ntolu la moofinduu jamaa faŋo la jaŋ, ntolu ŋa a tara moolu be suufiyaa le kaŋ. Moo jamaa karanta suufi kitaaboolu, i ye wolu le karaŋ, i ye kuwolu minnu bee tara jee, i laata wolu la. Aniŋ fanaŋ, n na aadoo fanaŋ kono, ŋa kuwolu minnu tara, minnu benta n fee, ŋa a niŋ diinoo taa, ŋa a jakasi ɲoo kono, ŋa a bee ke tafundi kiliŋo ti. Wo kamma la, wo le ye a tinna suufiyolu la diina fahamu ɲaa. Ɲiŋ bi jee ko, moo wo moo, itolu ka a je le ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko ate maarii mu lonnaa baa le ti, a ka kuma ɲiŋ diinoo kono, walla moo kendoo i ka a fo miŋ ye ko Saalihu, walla i ka a fo miŋ ye ko Saalihuunolu le mu, walla al awliya, waliyolu le mu. Wolu la lorilaa ɲiŋ diinoo kono biriŋ tafundoolu to aniŋ kumakaŋolu niŋ keebaaru to miŋ ye a loŋ ko a sabatita ko a bonna wolu le maafaŋo la. Ntolu faŋolu ŋa a seedeyaa walla m maŋ a seedeyaa, bari niŋ ŋa kuu wo kuu muta naŋ ka bo wolu la maafaŋo la doroŋ, itolu ka a je le ko, hani a ye a tara ko kuulu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu futundoolu le ti. Futundoo ka a fo le mistake walla erreur, hani a tara ko wolu le mu wolu ti. Itolu ka a je le ko ɲanta le puru ŋandi n kana wolu fo, muŋ ne ye a tinna? I ka a je ko wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a maarii horoma le, i ye a buuɲaa, i ye a la kuwo taa, i ye a warandi, aduŋ niŋ i ye a ke wo ɲaama doroŋ, wo tumoo le i be kayiroo muumee bee soto la duniyaa kono, i ka miŋ ɲini. Bari niŋ i maŋ a ke wo ɲaama doroŋ, i ko be wo loodulaa ɲiŋ, i ko be a bayi la, hani i ye a bayi bayi ɲaa ɲiimaa la doroŋ, itolu ka a je ko wo be ke la masiiboo le ti. Ɲiŋ ne mu suufiyolu la diina fahamu ɲaa doo ti. Muŋ ne mu daliiloo ti wo kaŋ? Daliiloo le bi jee miŋ ye a loŋ ko i siyaata. Woto wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ m be konte la ko, suufiyolu la diina fahamu ɲaa, wo le mu ɲiŋ ti ko ka hadamadiŋo horoma ka a buuɲaa, ka a horoma ka a buuɲaa, ka a warandi, hani fo niŋ ate ye feŋ wo feŋ ne tafundi ɲiŋ diinoo kono, a be feŋ wo feŋ ne fanaŋ fo kaŋ ɲiŋ diinoo kono, a be feŋ wo feŋ ne ke kaŋ ɲiŋ diinoo kono, hani wo niŋ sawaaboo ye a koo dii ɲoo la, wo le mu annabiyomoo la sunnoo ti doroŋ. Itolu ka a je le ko ŋa a muta wo ɲaama walla ŋa n dee a fee. Horomaroo niŋ buuɲaroo saboo kamma la wo moo ɲiŋ ye. Bawo lonnaa le mu a ti, saalihoo le mu a ti, moo kendoo, waliyoo le mu a ti, wo niŋ a siifaalu. Ka a je ko kayiroo bee be wo le kono, bari ka wo kuwo le bantaŋ bili keeɲaa wo keeɲaa daameŋ doroŋ, kayira maŋ tara jee. Woto jaŋ moolu si i lamoyi baake n na kumakaŋo la, ko suufiyolu ka diinoo fahamu teŋ ne. Muŋ ne mu daliiloo ti? Wo le ye a tinna niŋ i taata biriŋ na alifaa foloolu minnu tambita, moolu bi jee minnu karanta suufiyaa siloo la, i be moolu kono, karannaa baalu wolu maŋ siyaa. Moo feŋ baa minnu ye a loŋ ko wolu mu taalibe kankelu le ti, wolu ka tara jamaa jamaa. Niŋ i ye a jiibee safo ɲiŋ mooriyaa kuwolu, itolu ka bo baake, ka kidima baake, moolu be i nooma, feŋo be i bulu, moolu ye i warandi, bari a ye a tara ko wolu maŋ ke lonnaa baalu ti sariyaŋo kono. Wolu too le bota doroŋ, lallume kaari, lallume kaari, a ye a tara ko muŋ ne ye a too bondi, a be meccewo miŋ ke kaŋ, a be feŋolu soto kaŋ, a be dahaariŋ, a be sitifaani ɲimmaalu duŋ na, moolu ye a warandi, moolu be a nooma, a ye taaliboo soto, bari ate faŋo maŋ ke londitiyoo ti. Bari minnu faŋolu ye londoo faŋo soto a ɲaama, sariya londoo faŋo soto a ɲaama, minnu ye majilisoolu mara, i be moolu karandi kaŋ londoo dinkariŋo la doroŋ, wolu ka a je ko moolu be kuu jamaa le ke kaŋ ɲiŋ diinoo kono, biriŋ tafundoolu niŋ kumakaŋolu niŋ keebaaroolu, bari i maŋ haaɲi puru ka a fo. I maŋ haaɲi puru ka a fo, i ka a fo, i ka moolu kooma kuma la doroŋ, hee, moolu ka a miira teŋ ne, hee, maa te wo ɲaama, i faŋolu ka a diyaamu. Kaatu ntolu ŋa wo bee kalamuta le, ŋa wo suutee le. Bari muŋ ne ye a tinna, i be moolu minnu kono, i la diina fahamu ɲaa niŋ i be moolu minnu kono, i ye kuwolu muta diinoo kono ɲaamiŋ ɲaama, biriŋ aada miiroolu to, wolu le bee kafuta ɲoo ma fo i ye a je ɲiŋ jeeɲaa ɲaama. Woto wolu fanaalu, i ka moolu minnu fo ko walii baalu, hani wo moolu la kuwo to i ka miŋ fo jee a te wo ɲaama, bari hani londi te wo moolu bala, bari feŋ wo feŋ niŋ a bota wolu la maafaŋo la doroŋ, itolu faŋo, wo lonnaalu faŋolu ka wo kuwo buuɲaa le, i ka a horoma hani a niŋ sariyaŋo la doodulaa foota ɲoo koo. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ. Wo le ye a tinna, moolu tambita miŋ ye a loŋ ko waliyolu le mu ti, moolu ka kuma jamaa le fo wolu la kuwo to. Bari miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko karamatul awliya, waliyolu la karaama. Waliyolu la karaama duŋ lonnaalu ye wo karaŋ ne, i ye wo loŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu be wo waliyolu nooma puru ka duniyaa Duniyaa ɲinoo le ka ku feŋo fo wolu la kuwo to miŋ maŋ tara keriŋ, wo niŋ karaama faŋo maŋ kiliŋ, i ye a fereŋ. I ka kuma jumaa fo bari wo loŋ na le buka kuma. I te kuma la, baawo niŋ i kuma la doroŋ moolu te i la kumoo moyi la. I ye i dee tek. Bari a be wo le ɲaama, i maŋ a je, niŋ ŋa misaaloo kosi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Senegali bankoo kaŋ, a ka sabati le, a keta faŋ, a ka ke, niŋ moo be seli la suwo kaŋ, selinkaŋ feŋo kaŋ, a si a la mooroo tentu foloo. Baraki jerejef Siriŋ Kaari. Moolu ka a ke Senegali bankoo kaŋ, i be seli la suwo kaŋ, Ala la daafeŋo. I ye mooroo tentu foloo, i be seli la a kaŋ. Sunna dinkee ko a ye ko, a ko a ye ko, bari i ye kuma fo jaŋ, a ko a ye ko, Kaari mu Ala la joŋo le ti, i be seli la suwo kaŋ, i te a fo la bisimillahi, fo i ka a fo jerejef moo kaari. A keta kasi baa ti kendiŋo bala, a ye fayi bankoo to, a kumboo to, a ko Siriŋ b'i la saaga. A ye mooroo le neŋ. A ye wo fo moolu la, wala moolu kiita naŋ daamiŋ ko wo be kendiŋo ɲiŋ faa la. I maŋ a je. Baawo itolu ye a je le ko, ɲiŋ ka miŋ fo ko, ɲiŋ, niŋ i be seli la suwo kaŋ, bisimillahi, Ala too fo, kana joŋo too fo, Kaari mu mooroo le ti, i ye a warandi ɲaa wo ɲaa, ate mu Ala la joŋo le ti. A te kayiroo dii noo la, a te masiiboo dii noo la. Wo le be sariyaŋo kono, wo le be safeeriŋ Alkuraanoo kono. Woto saayiŋ ɲiŋ jaŋ to, i maŋ a je ate ye wo ke nendiroo ti. Ate ye a je le ko wo be masiiboo le soto la. Hani wo be taama kaŋ siloo kaŋ to, niŋ motoo ye a taka daamiŋ doroŋ, saafe doroŋ i maŋ a je, a ye mooroo le neŋ. Siriŋ b'i la saaga. A be wo le ɲaama, wo le ye a tinna, ŋa ɲiŋ misaaloo fanaŋ kosi naŋ ŋa a je, ɲiŋ mu kuu sabatiriŋo ti miŋ ye a loŋ ko a keta Senegali bankoo kaŋ, a daa misaaloo jamaa le ka ke Senegali bankoo kaŋ, misaali fee. Kaatu muŋ ne ye a tinna, itolu ka diinoo fahamu ɲaamiŋ, wo le ye a tinna. Wo le ye a tinna hani bii, ɲiŋ keloo miŋ be sunna dunkeelu niŋ suufiyoolu teema, ɲiŋ kawandi bundaalu to tenteŋ da'awa kono, moolu ka loo i ka a fo ko, i ka alifaalu le neŋ, ɲiŋ Arabu karandiroo walla wahabiyaalu, i ka alifaalu le dooyaa, i ka alifaalu le feeyaa, i maŋ a je. Muŋ ne ye a tinna itelu ka wo fo? Itelu ka a je le ko moolu be kuu le, wolu ka miŋ fo diinoo kono ka a fo ko, moolu be ɲiŋ kuu kaari minnu ke kaŋ, ɲiŋ siyaaree niŋ ɲiŋ kuu jamaalu mumee bee mu kuu kutoolu le ti, aduŋ sariyaŋo ye a bayi le ka taa kaburoo to, moo la kaburoo ka taa ka duwaa ɲiniŋ jee, aniŋ ka tabuloo taa ka a kosi keenoolu ko be Ala batu, aniŋ kuu jamaalu, kuu jamaalu, kuu jamaalu miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati sariyaŋo kono, i ka wo kuwolu ɲanta ka i bayi, itelu ye wo muta masiiba baa le ti, baawo itelu ka a je ko alifaa baalu le be wo kuwo ke kaŋ, i ye wo muta kuu baa le ti. Itelu la diina fahaamu ɲaa be tenteŋ ne. Bari a maŋ ke kasi ti, itelu ye a je wo le ɲaama. Woto ɲiŋ mu daliiloo ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ka a je ko, woto suufiyolu ka diinoo fahaamu teŋ ne. Wo le ye a tinna hani suufi lonnaa, a be diyaamu la wo le ɲaama. Niŋ ite ye feŋ fo doroŋ, lonnaa wo lonnaa, moo wo moo be ɲiŋ diinoo kono, i ko moo kendoo le mu a ti, lonnaa walla waliyoo le mu a ti doroŋ, niŋ i be kuma fo kaŋ, i ko a ɲiŋ loo dulaa kaari le taa diinoo kono, niŋ wo niŋ sariyaŋo foota ɲoo kono daamiŋ doroŋ, niŋ ite kumata wo dulaa daamiŋ doroŋ, saayiŋ ite kasi baa le. Ate lonnaa faŋo ɲaatiliŋo, ate suufi lonnaa faŋo la jeeri ɲaata, ate be a je la wo le ɲaama. Kiliŋ, ɲiŋ ne mu suufiyolu la diina fahamu ɲaa ti. Ɲiŋ diina fahamu ɲaa de, niŋ i ye a jiibee a kiitiyo, ŋaniya kendoo le mu nak, kara doo la, baawo i ka hadamadiŋolu horoma, bari niŋ i ye a jiibee lanna tamboolu keta jee, lanna tamboolu diinoo ye wo bayi le. I ka a fo le al-ghuluwu. I ka a faamu le, i ka a fo le al-ghuluwu fi ddin. Alkuraanoo ye wo bayi le, la taghlu fi dinikum. Ali kana ghuluwu, ŋa moo warandi, ŋa a warandi, ŋa a warandi, fo ŋa a la palaasoo ɲiŋ taa ŋa a tambindi, ŋa sariyaŋ buruka kuwo fanaŋ, n kafuta a fee wo kuwo ɲiŋ to. Wo maŋ beteyaa de. Wo mu Ala sookoo le ti. Woto wo hadamadiŋo, i lafita wo le ke la Ala ti. Wo hadamadiŋo, i lafita wo le ke la, aduŋ Alkuraanoo kiilaa ka a fo n ye miŋ na ko, Ala ka a fo a ye miŋ na ko, wala yattakhidh, ko, qul ya ahlal kitab, ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wa alla yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. I ye a loŋ jaŋ, ɲiŋ Alkuraana aayoo niŋ ŋa a fahamu a ɲaama, Alkuraanoo ka a fo miŋ ye ko ahlul kitaabi ka a fo miŋ na ko doolu ka naa doolu muta Ala ti. Moo wo moo ye a loŋ ne ko Ala le ye i dadaa. Bari i ka moo muta noo Ala ti ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ hadamadiŋo be kuu le kaŋ diinoo kono, wo niŋ siloo yaa, sawaaboo yaa koo dii ɲoo, sariyaŋo la hakiika yaa koo dii ɲoo la doroŋ, ite be wo maarii nooma doroŋ, wo mu i la Rabbu le ti saayiŋ. Sariyaŋo la landiri ɲaa be wo le la kiilaa. Biriŋ a ye ɲiŋ dulaa fo, i ye a loŋ sahaaboo doolu bi jee maŋ dii, i maŋ a fahaamu. I ye a ɲininkaa le. Bari a ye a jee koyindi i ma le, bari saayiŋ ŋa continuer, n ko i ye ko saayiŋ ɲiŋ ne mu suufiyoo la diina fahaamu ɲaa. Saayiŋ sunniyoo la diina fahaamu ɲaa wo be ɲaadii le, ŋa wo fanaŋ lamoyi baŋ. Sunniyoo la diina fahaamu ɲaa wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le ka a je le ko diinoo kono, foloo foloo horomoo wo be sabatiriŋ ka moolu bee horoma, ka moolu boɲa, wo mu diinoo le ti. Moo bee le ye wo loŋ, aduŋ moolu bee ka a ke wo le ɲaama. Kaatu moo buka loo moo la, ka moo jiibee, ka a dooyaa walla ka a neŋ, moo buka wo ke. Fo niŋ moo meŋ sondomoo kuuranta. Biriŋ dindiŋ ka taa fo keebaa, lonnaa lombali, forojoŋ, fuwaari fankamaa, moo te jee diinoo kono miŋ ka moolu jiibee doroŋ ka moolu dooyaa. Fo niŋ a ye a tara ko a maarii sondomoo kuuranta. Horomoo be sabatiriŋ moo bee sondomoo la dii. Bari sunna duŋ kele ka diinoo fahaamu ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite mu diinoo kono haa, i mu moo wo moo le ti naa, maadaama ite mu annabiyomoo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam tanoo le ti. I keta lonnaa baa ti ɲaa wo ɲaa, i keta toobooriŋ ti ɲaa wo ɲaa, i keta saalihoo ti ɲaa, walla moo kendoo ti ɲaa wo ɲaa, ko moolu ka a fo ɲaamiŋ, a be wo ɲaama wo, a te wo ɲaama wo, i keta waliyoo ti ɲaa wo ɲaa ne ɲaama doroŋ, ite be sariyaŋo ye duuma la le. I be kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a la saahiboolu, i be i ye duuma le, ite hadamadiŋo ɲiŋ. Kaatu saahiboolu niŋ wolu ye a jiibee niŋ wolu la doroŋ, Muhammadu ŋa wo bondi jee, wo warata le dii, bari saahiboolu faŋ Abubakar Siddiq, wo le fisamanteyaata moolu bee ti ɲiŋ duniyaa kono, kaatu Alkuraanoo le ye wo le fisamanteyaa fo. Ite ka moo wo moo le fo ɲiŋ diinoo kono, a la waroo doroŋ i ka a taa moolu le buloo kono. Abubakar Siddiq le moo ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa, Ala ka a fo ko ate le mu kiilaa faŋo la saahiboo ti, i ka a mara a dammaa le mu kiilaa la saahiboo ti. Haa, idh yaqulu li sahibihi. Saahibi kumakaŋo jaŋ, i maŋ a je a sabata Abubakar Siddiq le to, ate le fisamanteyaata ɲiŋ mantooroo muumee bee, wo le be sabatiriŋ sariyaŋo kono. Hani Abubakar Siddiq faŋo jaatoo, niŋ a ye a tara ko ite ye feŋ ne sabatindi ɲiŋ diinoo kono, hani m maŋ a fo tawulaayaa faŋo kaŋ faŋ, bari ite ye katoo le ke, i ye duuru kotoo le ke, i ye duuru kotoo ke, i ye a kata, i ye a kata puru ka sariyaŋo la kiitiyoo, sawaaboo, hakiikoo, tooɲaa, ka a ɲini ka a samba naŋ ka a duŋ moolu bulu, puru moolu bula a nooma doroŋ. Bari i naata naa muru, i ye futundoo soto jee, wo le mu mistake-o walla erreur-o ye a soto jee daameŋ doroŋ, a waajibiyaata musilime lonnaalu kaŋ, i ye a fo ko tooɲaa, tooɲaa be daameŋ ɲiŋ kuwo kiitiyo be laariŋ tenteŋ ne, ɲiŋ sahayaata, ɲiŋ maŋ sahayaa. Ɲiŋ ne mu loodulaa ti miŋ ye a loŋ ko sunna duŋ kele diinoo fahaamu ɲaameŋ ɲaama. Bari ɲiŋ daliiloo a siyaata sariyaŋo kono baake. Sariyaŋo bee mu ɲiŋ daliiloo doroŋ ne. Woto miŋ kaaɲanta puru ŋa a fahaamu jee, wo le ye a tinna Imam Malik, ŋa a fo nuŋ ko Imam Malik, muruŋ a la kumakaŋolu kaŋ baŋ i ye a je biriŋ i ye i la duuru kotoo ke diinoo kono. Imam Shafi'i wolu, i ye muŋ ne fo? Wo dammaa ɲanta moo wo moo konoo faa la, moo wo moo a ɲanta i maarii wasa la le. I ye ɲiŋ ne fo ko, moo wo moo niŋ ite ye feŋ je ɲiŋ diinoo kono ntolu la looɲaa to, wo le mu ntolu ye duuru kotoo miŋ ke diinoo kono puru ka sariyaŋo la hakiikoo ka a ɲini, a miŋ niŋ sawaaboo foota ɲoo kono, ko nte taa fayi, i ye kiilaa taataa. Niŋ a ye a tara ko i la kisikisoo fatata jee, i ye kiilaa taataa. Muŋ ne ye a tinna i ye wo fo? Itolu ye a loŋ ne ko tooɲaa, tooɲaa be daameŋ ɲiŋ diinoo kono, moo bee be diinoo ye duuma la le, moo wo moo, i keta ɲaa wo ɲaa ne ɲaama. Ite feŋ sabatindi ɲiŋ diinoo kono, moolu maŋ tara ite nooma, moolu be kiilaa le nooma. I ye a je le, moolu be kiilaa le nooma, kiilaa be a loŋ ko Ala ka a fo ko, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kiilaa le mu nooma saata moo ti. A dammaa, fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Woto janto, ɲanta ŋa a fahaamu teŋ ko sunna dunkeelu ka diinoo fahaamu teŋ ne. Wo le ye a tinna baadiŋ lamoyirilaalu, moo be duniyaa daa wo daa, i mu moo sifa wo sifa, niŋ i ka i lamoyi hakiloo la, i ka i lamoyi hakiloo la, i maŋ tara tooɲaa nakari kaŋ fo i be i niŋ Ala teema, i be i lamoyi kaŋ niŋ hakiloo la. Wo le ye a tinna sunna dunkeelu, biriŋ minnu be karaŋo kaŋ jaŋ, Arabu karaŋ siloolu la, Makka niŋ Madina taamandiri ɲaa, niŋ i ye a je ko moolu ka kuwolu kele minnu ye a loŋ ko i maŋ tara diinoo kono, i ka kuwolu kele, a maŋ ke ka a fo kuu doo miŋ ye a tinna i ka wo kuwolu kele, sariyaŋo le ye a landi wo ɲaama ko niŋ i ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ diinoo kono miŋ niŋ annabiyomoo la landiri ɲaa ye a fo duniyaa doroŋ, a mu waajiboo le ti i kaŋ diyaa kuyaa i ɲanta le i ye wo kuwo ɲiŋ kele. Fo niŋ a tara i maŋ haaɲi de, walla i silanta, walla i maluta. Bari duŋ niŋ duŋ i maluta fanaŋ, i silanta, liimaaniyaa la dooyaa le moo muumee bee. Komo kiilaa ye a fo ɲaameŋ ɲaama sallallahu alayhi wa sallam, wa dhalika, kumoo labaŋ dulaa to ko ad'aful iman. Woto jaŋ to n si a fo ko a sabata sariyaŋo kono dulaa jamaa to ka a je ko diinoo be ɲaamiŋ ɲaama, ɲiŋ ne mu a fahamu ɲaa sahayaariŋo ti. Woto, moolu kana a miira ko kawandirilaalu minnu ye a loŋ ko ustaazoolu lelu mu ti, ustaazoolu minnu be moolu kawandi kaŋ sunnoo la, i ko, ɲiŋ mu kuu kutoolu le ti diinoo kono, ɲiŋ mu kuu kutoolu le ti, ɲiŋ mu kuu kutoolu le ti, ka kuwolu minnu bayi. Hani niŋ a tara ka a maarii la bayiri ɲaa ɲiŋ muluŋ jawuyaata ite fee, i ɲanta i sabari la baake. I ye i miira baa baa baake. Niŋ a ye a tara ko i laata diinoo la, i laata Ala la, i laata kiilaa la, i laata alikiyaama luŋo la. Niŋ i laata wo la, tooɲaa, tooɲaa, be ite ɲanta i lamoyi la saayiŋ, fo ɲiŋ ka miŋ fo, fo tooɲaa le mu, walla fo a maŋ ke tooɲaa. Ɲiŋ ne ɲanta ke la ite la loodulaa ti, i ye a kisikisi. I ye naa a la loodulaa ɲiŋ loŋ. Niŋ a tooɲaayaata, i ye bula a nooma. Niŋ a maŋ tooɲaayaa, i ye a fayi. Bari a maŋ jari nentiri kuwo la. I be nentiroo ke la jana, i be a maarii neŋ na, i ka alifaalu lelu neŋ, i ka alifaalu lelu dooyaa, a be maasii bolo soto la, a be halaki, wo te ke la. Wo kumoo nte fere, niŋ ite ye a miira ko, niŋ moo ye feŋ fo moo ma ɲiŋ diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko a be feŋ ne ke kaŋ ɲiŋ diinoo kono doroŋ, wo maarii le wo loodulaa ɲaa a miŋ a be a ke kaŋ. A ko kaari la ɲiŋ kuu kaari a maŋ saha, komi Omar Fa Bah Jaiteh ye miŋ fo a ko. Misaali fee, lonnaalu ye kisikisiroo ke sariyaŋo kono, sariyaŋo kisikisi. I ye a je ko Imam Malik la mazhaboo kono, feŋo doolu bi jee, a la juru kotoo to feŋo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i niŋ sunnoo ye a koo dii ɲoo la. Woto miŋ mu jeri ɲaa sahayaariŋo to le mu ɲiŋ ti ko, ŋa mutaroo ke sunnoo la, ŋa wolu joloŋ. Wo maŋ ke kasi ti. Sariyaŋo le wo sabati, wo maŋ ke kasi ti. I ka a fahaamu le, wo le mu ka islah, wo le mu ka a fo le ko ad-da'watul islahiyya. Niŋ i ye a moyi ad-da'watul islahiyya, wo le mu kawandoo miŋ ye a loŋ ko ka dadaaroo ke, wo le kiilaa ka a fo ko, fa tuba lil ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di min sunnati, min ba'di. Walla komi kiilaa fo ɲaameŋ ɲaama doroŋ. Arajanoo be moo le minnu ye a loŋ ko i ka feŋo dadaaroo, diinoo mu dadaaroo le ti. A'immalu minnu bee tamba Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, ɲinnu bee mu dadaarilaalu le ti. Niŋ itelu ye too miŋ tu jee, lonnaalu fanaŋ ka naa i kooma kote je ka a dadaa fo ŋa a tembendi a ye ke kak, a be teŋ ne. Wo le ye a tinna Imam Malik faŋo, i ye a loŋ a la taaliboo le mu Shafi'i ti. Bari muŋ ne ye a tinna ate taariŋ ko la Shafi'i ye a waali ɲoo yaa kuwo doolu to? Haa, Shafi'i ka a je le ko, haa, ate la ɲiŋ ɲaa ŋa a je ko de, nte ŋa a je tembe ɲaa bolo sahayaata. I maŋ a je. Kaatu muŋ ne ye a tinna, a maŋ ke ko Shafi'i fanaŋ be Imam Malik a karamoo le nooma hani ko. Ate be miŋ nooma jee, wo le mu ɲiŋ ti ko sawaabu a be wo le nooma, wo le mu sunnoo. Wo le mu sariyaŋo. Al-kitabu wa sunna. Alqur'aanoo sariyaŋo mu al-kitabu wa sunna le. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kiilaa ko alaykum bi sunnati, alaykum, kiilaa muŋ ne fo ko, a ko ŋa miŋ feŋ fula ŋa wolu ti, wo le mu kitaballahi wa sunnati, i maŋ a je. Wo le ye a tinna ntolu la diinoo kono, sunna duŋ ke la diina fahamuri ɲaa. Hani moolu minnu naata annabiyomoo koolaa, i ka i fansu miiroolu naati diinoo kono. Moo si a faŋ siibondi ko a siiboota, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, i ye Ala batoo diyaa ate la, moolu be beriŋ wolu nooma. Wolu bee mu moo filiriŋolu la kumoolu le ti. Wolu minnu ye a loŋ ko i maŋ, Araaboolu minnu ye a loŋ ko i maŋ laa diinoo la, saayiŋ i be jamaa ɲinoo la. Komi baawo i te balaŋ na ka a je ko diinoo ɲiŋ, i te diinoo ɲiŋ soosoo la. Bari i si i faŋ sembendi kiilaa la, i ye kuulu taa i ye a laa jee minnu maŋ ke tooɲaa ti. Moo wo moo kiilaa taariŋ koolaa, i ye feŋ wo feŋ naati ɲiŋ diinoo kono, i ko wo mu diinoo le ti, wo ma, a maŋ ke tooɲaa ti. Hani i nooma saatulaa siyaata ɲaa wo ɲaa, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari niŋ moolu be wo kuwolu ke la kaŋ, itolu ye a moyi fo ite maarii be halaki la le. Wo niŋ halakoo maŋ kiliŋ yaa, baadiŋolu. Adamadiŋ wo adamadiŋ, a be halaki la. Muŋ ne Alkuraanoo ko, in imru'un halaka. Ala ko in imru'un halaka, in imru'un halaka. Ala ko niŋ adamadiŋo halakita, kullu shay'in halikun illa wajhahu. I maŋ a je? Moo bee be halaki la le ko. Kaatu moo bee be faa la le. N ko halakoo dantulaa mu saayaa doroŋ ne ti. Bari a be halaki la le, i be halaki la le, i be ke la tenteŋ ne. Niŋ motoo ye a maa taki daameŋ to ko, i maŋ a je motoo ye a tandi. Fo motoo ye moolu, accident keta moolu minnu bee la ɲiŋ duniyaa kono. A munta wolu moolu ka moolu le feeyaa, wo le ye a tinna accident wo ye soto. Wo moolu minnu ye a loŋ ko Ala ka ɲiki minnu la ka a fo ko wolu le ka kayiroo naati ka masiiboo bayi. Fo accident buka ke wolu la. Kuwo miŋ ka keta wolu moolu la, niŋ i ye wo taarikoo safee, i ye a miira a te ke la kawandee baa ti baa? Wo mu kawandee, ali i miira baa baake loŋ lamoyirilaa. Woto miŋ be keeriŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko diinoo lafita ŋa n na ɲoŋ walaa kono jaŋ. Moolu si a fahaamu ko suufiyolu niŋ sunna duŋ kela diina fahaamuyaa ɲiŋ ne mu fatoo ti jee. Bari minnu taa sariya yaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ diinoo kono, baawo ite be kiilaa la nooma, i lafita i be muŋ ne ke kaŋ diinoo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko التوسل الشرعي، التوسل المشروع إلى الله سبحانه وتعالى. التوسل المشروع إلى الله سبحانه وتعالى. Wo le mu ɲiŋ ti ko, siloo miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye miŋ landi, miŋ be moo futandi la Ala ma, wo le mu diinoo ti. Bari saayiŋ niŋ ite ye siloo taa miŋ ye a loŋ ko moolu le ye a landi, miŋ maŋ taa moo futandi la Ala ma, wo te ke la noo diinoo ti ko. Aduŋ wo diinoo juloo be jumaa la buloo kono, wo le mu annabiyomoo ti, kiilaa صلى الله عليه وسلم. Woto m be daŋ na jaŋ ka a fo ali ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.